tamu Majalo Pasu-Pasu Pardongan Saripeo di Bagasan Sagario. Jadi hobar figura di Pamurata dihita suhut pangarap guru marga sinalahi doa saular nami marga fakta sok sawoli nak tulang nami faktahan hula-hula nami mona tulang nami gurning bonani hula nami mani doa bonani ari nami gurning doa hula-hula nami hula-hula naposa sok sawoli salahula nang hamula akaare nami guru nami salahula hula-hula nami dongat saular nami ala nungero gora-gora ni Pamurata asal kudurita amak pada nami dan kamu pakai ini
Oh,